Tóile tuáñtti fóri fáisala loiyaré, zibá hók, zibá tuáñr zobinot góliyaré, tuáñr zobinottú uçíyaré, tuáñr zobinottú aiyaré, jan der, mal der, larái gorér, tuáñtti híbar fúañti ónnan tuáñr uore fóroze ain. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain bóinain, imandar mumin mujahed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé mor báiyain. Dui kisíma maincór dase karguzari onoráre fúnaiyum bilére acá gorír. Tolla karguzari iín fúnanor mazé nizottú ekkán ehsas óibo. Aññí hon lainor mazé así, aññí hoddúror mazé así. Aññí ki bálai uzu zair náki burair uzu zair. Te hín dase kessú ehsas óibo, kessú buzí fariyum. Hé hísabe duwá maincór karguzari onoráre fúnaiyum bilére acá gorír. Onorá hámica zendilla fúno, diloré demakoré kúliyaré fúniyaré onorá zendilla age boçór, yían yó mumkin age boçíba bilére aññí acá gorír mor báiyain. Honókkan bec kom óiye dé óile maf gorí diba báiyain. Baáz dase kinafó buzdil ókkole ethík gorí héen hoódde asé. Noó, noó, ethík gorí dé noó báiyain, ziyán dase golot, híyan dehái diya za dé. Te golotor mazé beci firor mazé añára meçi tole zaiyum niya, fura koum o dec o, etolla golot ínoré dehái dile manúic esla ówa. Manúic sóiyi usulor uore aiyé. Aiyé dé híba aiyé, Allaye zaré kobul goijjé. Ar no aiyé dé híba no aiyé, híya baade yó hók ar de batel forók gorí de onnán híyan muminor zimmadari. Te hé hísabe mor báiyain, añára decór mazé uá dui tin kelas foríle mottor mastor hoó. Héilla alif ba foríle mottor dase moloi hoó. No buzó? Héilla rasta rasta diye mottor duñile mottor amir sáb hén hoó. Rasta rasta duñile mottor diye mottor maincé dekíle amir sáb hén hoó. Alif ba foríle dase moloi sáb hén hoó. Háfez sáb, moloi sáb hén hoó. Diye kelas kañze kake foríle ítare mastor hoó. Te iín dase manúic ze duní zonor karguzari onorá loi, onorár muúntu házir óiye. Tóile manúic íde uggúa sina búijja dariyóla moloi Mondur uttoror. Ar uggúa zibá mastor hoór, añkela kañze kake diye kelas foríle mottor mastor hoó de, añára decór mazé elóm nái de hísabe, anari maincé, elóm sára maincé, dase antazi hotá hoói hoóiyaré koumoré borbad di felaiyé. Tóile uba búsi dhoóñr manúic. Ehón aññí hotá cílam, tarár hotár mazé honó aññí sual nái. Tará toskara gorédde, tará hoódde. Ubayó buzdil, ibáyó buzdil, dinúwa buzdilor bútore manúic. Buzdil hoilé de buzóra ziíne Islam no buzé. Ziínor bútore honó gairot nái, ziínor bútore honó jozba nái, ziínor bútore himmot nái, ziín niki mora manúic eriya. Uba sina bóra dariyóla moloi namor manúic, ibá mastor namor manúic, mastor namor uggúa búsi dhoóñr manúic, moloi namor uggúa Mondur manúic. Ehón hoto bosóror aijja, 8 bosóror ze pak jomaate, ze hókor jomaate, ze jomaatore Allah tobaraka wa taala kobul gorí felaiyé, ze jomaator uore Allar nusrot, enugga jomaate aijja nizor hókor uore nizor zobinot góliyaré larái gorédde, marer de, moredde. Manúic ibáye ki hoó de hoó fare né, zibá mastor hoór ibáye. Búsi dhoóñr guáriya, mastor zibá hoór. Hoódde har hotá biccác goittám. Uti fisá di roiyé, sina bóra dari asé de, moloi namor. Uti fisá di roiyé. Ite hoódde hare biccác goittám, hoódde ARSA ye ARSA re hóraf hoó, ARSA ye hoódde ARSA re hóraf hoó. Saiyó, hoto boro buzdil anari, biyaçali gala cúru goijjé, uti aá ói fúni roiyé. Tóile Utíye ki hoór? Ó hoódde híya uggúa hotá asé yá hoódde yá. Hoódde uggúa uá no foribó ni hoódde. Uggúa noóile hoódde larái gorí faribó ná hoódde, saiyó yá. Ó buzdil utíyo, íte hoódde har hotá biccác goijjám, har ki muintam, haré hók hoitam. Hoódde ARSA ye ARSA-re hóraf hoó, ARSA ye hoódde ARSA-re hóraf hoó. Íte héen hoilé, zibá Mogoré hundúai diyé mastor namor dase Busidinga íte. Mondu yó fissá di ki hoó dilo? Ó hoódde híya ekkán hotá asé yá hoódde yá. Ó tal dedde buzdil ói giyé de, iman solob ói giyé de, hók adde batel forók gorí no faredde, háram háite háite, dece dece duñti duñti lati adde kil háite háite, ekkuare demak ó solob ói giyé goi, iman ó hoçé dai goi, himmot ó hoçé giyé goi, gairot ó hoçé giyé goi. No buzó? Dase ki nam hoó, jozba diyó hoçé giyé goi. Hók adde batel ar forók gorí no fare. Toi thaim híbar mazé añí dhaki accílam de hísabe, añí hoóidde yá de, dase itará hár zagar mazé endilla toskara gorí gorí aré koum dase ziín ekka hámuar mikká ór, tes mikká ór, salu mikká ór, héndilla maincór uddá de dine zone ekkuare kiliyar gorí dibo yá. Itaráre ekkána gorí dase buzái dom. Héen hoiyaré mor báiyain mui dase tíya giyói mui. Kiyólla? Íte ó buzdil, uite ó buzdil, uite moloi namor buzdil, íte mastor namor buzdil, dine ó anaçi. Te dine anaçiye zodi tíyai tíyai híndilla rasta boiçá, híndilla gola gola, híndilla zaga boi zaga zodi hotá hín hoódde óile, ar hodún bála ham loi muúmikká zaito saádde manúic ítararé, itará nize nogorér nogorér, ar hodúne gorédde ítararé yó oosí félar fán noóra. Erá dine ó buzdil. Héndilla zodi bála ham goríyaré muúmikká age boçódde híba, zodi elóm no tákde óile, ar híba yó zodi dase kina hoó thoto-moto ódde óile, moloi namor buzdil, mastor namor buzdil, dine zonor hotá loi manúic uba boi no zaibo goi ar. Hé. Te hóntolla buli mor báiyain mottú tíyaiyaré hotá hín buzái diya foijjé. Añí hoóidde 45 bosór foijjonto ar zonor górot zodi tará tákiyaré fura koumoré dúha gorí gorí, fura koumoré dúha gorí goríyaré Bangladecór murár hodún dase fothú dehái, Bangladecór mazé hodún aidi maincóre dheros findái, eé? Fura koumoré zodi 45 bosór háiye de óile, Mog Borma terroristor ekkán keñc uddá no lare de óile, aró mozbut gorí diye de óile, nemere loi, dase thana cók loi, héinla dase ki nam hoó, eé? Boro boro thairang loi, betaliyan loi, biha loi, mozbut gorí di félaiye de óile, tui tará 45 bosór foijjonto fura koumor ayamodun ígin, fura koumor adá moloi, adá háfez beggín zindigi maçal gorí di félaiye de óile, hítar hotá tuáñtte ehóno hoitá forer nihi? Ze jomaate alatul nizor zobinot góliyaré 24 gónta self defense gorér, 24 gónta dase Mog Borma terroristor hoborostán banai der, tuñí aijjó fáisala loi no faro nihi? Ze 45 bosór foijjonto toré dúha di di há félaiye, ehóno koumoré kotol gorér, ehóno dúha der. Tui te roiyó hoçé? Bangladecót. Tassé asót hoçé? Bangladecót. Fura duniyair amodoni, fura duniyair buasir amodoni, koumor amodoni, beggín nizaiyaré gór hoçé zuraiyé? Bangladecót. Bilding hoçé zuraiyé? Bangladecót. Híte táikke hoçé zindigi bór? Bangladecór mazé. Te fóu zibonor hoór, larái gorór hoór, híin hoçé goijjé? Honó mikká no goré Bangladecór mazé te gunda boni, Bangalire dase tabbe gorí, Bormar tabbe gorí, koumoré dóngco goijjé de. Tuñí hé hotá no buzíba né bái? Héilla ARSA ye honó mikká, héilla bilding zuraiyé de, honó decór nationality loiyé de, London, America, Bangladec, aró oinno oinno decót, héilla honó wakiya asé né? Nái. Hítara Arkanor mura baade, Arkan baade ar oinno mikká tarár honó siyasot asé né? Tarár honó party asé né? Tarár honó fouji bana training gora asé né honó? Nái. Tóu zar thenní, zar fóuji, zar larái, zar siyasot, beggín zodi de asé kiná hoó foran átot loi Arkanor bútore goródde óile, tuñí baade yó híbare fáisala loi nofarór, hók de híyan. Eto boro larái cúru goijjé dé, eto boro mara maredde, de asé tamam jane male, tamam siyasot loi, tamam fóuji loi, nize baze larái gorédde, amire muhtaram Arakan Rohingya Salvation Armyr leader in chief janab Hafez Ataullah sábe fura lockor loiyaré tuáñrar góror bútore góliyaré larái gorédde, baade yó tuñí hók adde batel forok gorí nofarór. Tóu tuñí koborot zaiyaré ó de hók adde batel forok gorí nofaribá. Te hontolla buli mor muhtaram báiyain, añárar koumor bútore beca beci gumra manúic, anaçi manúic, buzdil manúic, beyadob nalaik manúic beca beci toiyar ói giyé goi mor báiyain. Mog Borma terrorist ki ducmon? Añár nizor koumor bútore endilla endilla beyadob nalaik manúic, kombotto anaçi manúic toiyar ói giyé de, ar hoibar zu nai. 8 bosór foijjonto tará nize baze e háfore hábai, zukore hábai, bagore hábai, 24 gónta tará Mog Borma terroristor larái maze cóhid ódde, maredde, moredde. Baade yó jomaat íbar búlite fáisala loi nofarer. Ze Bangladecor maze 45 bosór uñíto foriyaré hunuidda di félaiyé. Fura koumore mari hár, ehóno mari hát asé. Ze Banglar nationality loi, Europe, Americar nationality loiyaré, dece boidece duñri duñri koumore besi besi Mog Borma terroristor dalal boni, Bangali dalal boni koumore hótom gorer. Baade yó tuñí batel de híyan fáisala gorí nofarór níki? 45 bosór fati gorá foré níki? Ar 45 bosór tuñí ar decót fati goijjó de óile, tuñí Mog Bormare maribá hoó hoiyaré, iín koum loi dúha goijjó de no? Koumor sáñte beyadobi goijjó de no? Koumore mari háiyo de no tuñí? Mog Borma terroristor dalal boni, Bangali dalal boniyaré tuñí koumore mari háiyo de híyan fáisala no né. Híyar baade yó zodi koumor kessú foijjó hoódde hé manúic íne fáisala loi nofarer hoódde óile, tóile manúic ín beci anaçi gumra. Beci anaçi gumra. Hétolla buli mor báiyain, ham age noboredde. Hétolla buli ham mozbut noódde. Hétolla buli manúic de asé fóuji nobonedde. Hétolla buli aré nizor wotonolla buli aré jan doiya nobonedde. Bangali ókkol 35 lak jan diyé de óile ekkán zobin bointi atot tolla fán. Tuáñtti 5 lak óile bana noforibó, 1 lak óile bana noforibó. E endilla anaçi buzdil maincór zoriya manúic nobonedde eri mor báiyain. Haré fáisala loitam, haré gom hoitam, har hotá fúintam. Hóde ARSA ye ARSA-re hóraf koó, ARSA ye ARSA-re hóraf koó. De hóniya ki goru sudar fuain anaçi bolota? Goru sudar fuain anaçi bolot, gal híyan bon gorí félano foribó né? Aijjó tui fáisala loiyaré, de asé ze hók tar fúañti ói nofaró de óile, tui hondilla insán, tui hondilla gumra, hondilla anaçir fua anaçi. Tor sukor uore, tor decót goli tará larái gorédde, ítara siyasot Amerika London né, ítara siyasot Bangladecót né, tarár fóuji Bangladecót né. Tóile zar siyasot, zar fóuji, ze niki Bangladecór mazé, Amerika Londonor mazé óiye, híte ham goróiya né? Híte nizor decólla, koumolla ham goróiya né? Dinoré basoiya né? Híte din basoiya yó no, koum basoiya yó no, decór de asé hók loiya yó no. Híte ki? Híte óilde men Mog Borma terroristor dalal, Bangalir dalal. Koum besoiya maru. Tó maru de híyan tuñí aijjó fáisala loiyaré, loi nofaró de óile tuñí uggúa insán né? Mor báiyain, gom gorí buzíbar hotá. Tóile tuáñtti fóri fáisala loiyaré, zibá hók, zibá tuáñr zobinot góliyaré, tuáñr zobinottú uçíyaré, tuáñr zobinot tíaiyaré, jan der, mal der, larái gorér, tuáñtti híbar fúañti ónnan tuáñr uore foroze ain. Tuáñr uore lazem, zoruri, foroze ain. Zodi noó de óile, tuñí yó ó ar decór mazé fati gorér hoódde batel ókkole, e tuñí hítarar batelor bor bái. Tuñí hók adde batel forók gorí nofariyaré, zodi aijjó de asé héndilla dúhar mazé roógiyó goi de óile, Susiti nái, bekar hotá, fouza hotá, mar ógiyoi goi dóile, faisala loiyaré, tuñí hókkor fúañti ói no faro dóile, tuáñttinare begairot, beiman, munafek, anaçi ar ezzon nái. Hotá buzí né báiyain? Doro gorí fua foredde kiyólla, koumor bútore beca beci gumrai dehá zar, beca beci buzdil dehá zar, beca beci himmot haraiya dehá zar. Ekbare jozba hodin kessú nái eriya. Imani jozba hodin kessú nái. Imani himmot hodin kessú nái. Imani akhlak hodin kessú nái. Hoto dhilla bottomisi, hoto dhilla batfali, hoto dhilla susit nái koumor bútore asé buli hoó dóile, hín hoói fare de, zu nái mor báiyain. Héndilla hosara nalir mazé, héndilla hosara nalir mazé de asé manúic ín foriyaré hosara boni duniyaittú fúrai zargói de mor báiyain. Tohón tolla bíliyaré, tuáñre Allaye demak diyé, akole solim diyé, tuñí hóro adde miçá forok gorí faro. Am hóro diba no hodononi, miçá diba, toi tuáñre demak loi, tuáñre buz diyé Allaye. Tuñí aijjó zodi hóro adde maça, hóro adde tita forok gorí no faro dóile, tuñí koborot zaiyaré forok gorí ki goittá? Héntolla hók adde batel forok goríyaré, hókkor fúañti ónnan añárar uore lazem, lazem, zoruri mor muhtaram báiyain. Zodi añára hókkor fúañti no ói dóile, Allah tobarak wa taala naraz óiyaré, sáf gorí duniyaittú fici félaibo mor báiyain. Allah hók, Allah Rosul hók, Allah din hók, hókkor jomaat, ahle yakin hók, kiyólla ibá tuáñr zobinor bútore goliyaré larái goródde hétolla. Ibár siyasot hoçé? Bangladecót no. Ibár siyasot Yurop, Amerika no. Ibár siyasot ar ekzonor decór nationality loiyaré ar ekzonor decór mazé bíça zurai building bañdon, fuaindóre London foron, baade garí gura zuron, ahle yakinor siyasot héndilla no. Nizor jan diyaré, nizor mal diyaré, nizor zobinoré kaim gorón. Nizor zobinoré azadiré lon. Nizor din Islamoré kaim gorón. Nizor koumolla abadul abad ekkán théngor tole zobin banaiyaré nizor koumoré girós banai don. Yián óilde ki ze, ahle yakinor main target, hadof mor báiyain. Hétolla aijja tará nizor zobinor bútore tíyaiyaré, nizor zobinor bútore larái goródde. Hotá buzó niya? Baadiyó tuáñr dóilla zodi anaçiye, gumraiye zodi hók adde batel forok gorí no faror buli hoó dóile, rasta rasta aró báñra hotá cúru goró dóile, tuáñre mastor fua zaibo né? Tuáñre moloi fua zaibo né? Tuñí moloi namor anaçi, tuñí mastor namor anaçi gorusuda. Gumra. No buzó? Eé, tohón tolla buli mor báiyain, añár e kolimatin fúniyaré, onora ze moloi namor anaçi asó, bolot saittinga dóilla, ze mastor namor bolot asó, hók adde batel forok gorí no fariyaré koborot zorgói de, mor báiyain. Fóri tuáñra hókkor jomaatore dase accept goró, hókkor jomaatore tosdik goró, hókkor jomaator fúañti óiyaré onora jan mal dhálo, mor báiyain. Tuáñra no buzíleyó mui tuáñrare buzái domor, tuáñra beca beci gumrair mazé asó, beca beci gorusuda hólor mazé muite foriyaré, ei dase fajer ókkol, beiman ókkolor duhar mazé foriyaré, tuáñra zindigire maçal goródde héndilla dehá zar. Tó mor báiyain, hénti toubu ilallah goríyaré, Allar hañsé touba astakfar goríyaré, onora ze jomaat nizor piyara woton Arkanot goliyaré larái gorér, self defense gorér, 24 gónta Mog Bormar terroristore mari koborostan banai der, nize yó cóhid or jane male. Ó mor muhtaram báiyain, ibá óilde hók jomaat, hókkor fúañti aiyó, hókkor fúañti aiyó, hók jomaator fúañti jan mal dháli diyaré, Allaré razi gorí duniyaittú añára zaiyói mor muhtaram báiyain. Acá gorí de añár baiththá kolimatin onora fúniyaré, fóri dase ki nam hoó, batelore batel hísabe faisala diyaré, hókkore hók biliyaré faisala diyaré, hókkor fúañti jan mal dháli diyaré, nizor piyara woton Arkanor azadire loiba biliyaré, nizor piyara woton Arkanor mazé din Islam kaim goríba biliyaré, nizor mahabub mozlum Rohingya koumore basaliba biliyaré, yián acá gorómor mor báiyain. Jazakallah khair.